Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi teman-teman di channel mainannya Rika. Oke teman-teman, jadi kali ini kita mau unboxing Mini 4WD atau Tamiya KW dari merek Daxing. Dan kali ini kita akan unboxing model Fire Stinger, salah satu karakter di anime jadul Let's and Go. Dan ini karakternya lumayan kalau di karakternya sih ini bukan tokoh yang begitu penting sih, cuman untuk model Tamiya ini itu banyak dicari teman-teman, soalnya ini keren. Dan ini ada kembarannya, salah satunya itu apa gitu, lupa, pokoknya abu-abu, terus ini bukan merah, hitam, stinger, pokoknya stinger tapi depannya apa gitu, lupa. Dan oh ya, ini untuk Daxing ini aku beli harga 32.000, murah banget teman-teman, sama ongkir cukup 50-an ribu pokoknya. Ini beli di Shopee. Macam-macam untuk Daxing teman-teman, ada yang harga 30-an sampai 80-an. Tergantung modelnya. Dan untuk Daxing ini sekarang kita dapat yang Super 2 chassis. Nah, jadi ini kopi atau KW-nya dari merek Tamiya, dan pinggirnya kayak gini, packagingnya oke menurutku teman-teman. Boxnya apa itu, solid lah, rapi, enggak. Nah ini enggak kayak apa itu ini. Nah ini ada brand Image yang bakal kita unboxing juga. Ini brand lawas juga. Ini brand dulu murah tapi Tamiyanya lumayan kenceng. Nah teman-teman, kita akan bandingkan dari segi boxnya. Ini kelihatan apa ya, agak penyok-penyok kayak gitu. Kalau ini mungkin juga karena ini produk baru, dan motornya katanya juga setara kayak Audi, jadi cukup oke. Tampilan packagingnya cukup simpel kayak gini aja. Oke, langsung aja kita buka. Oke teman-teman, jadi ini langsung aja kita buka. Ini gini aja seperti biasa. Dan ini untuk body Fire Stinger. Ini untuk sasisnya. Nah ini untuk sasis Super 2 ya, kopi Super 2. Ini aku baru pertama kali, soalnya terakhir main Tamiya itu tahun 2010. Ini juga udah ada, cuman untuk Super 2 kayaknya belum ada di daerah sini dulu. Jadi ini aku baru pertama kali lihat, ternyata kayak gini. Untuk ini bannya bagus. Ini bagus sih, ini mirip-mirip bannya Audi, jadi cukup menggigit. Terus ini untuk akarnya, dan ini untuk motornya ternyata warna putih kayak Tamiya Ori. Dan ini buku panduan, kayaknya perlu baca ini nanti, soalnya belum pernah ngerakit untuk chassis Super 2, takut salah juga. Ini untuk stikernya nggak tahu nih nanti dipasang atau enggak, tapi bagusnya sih dipasang, tapi nanti dulu. Ini untuk velgnya apa sama kayak, oh ya sama kayak gambar orinya. Ini ada palang 3. Untuk bodinya ini ada beberapa bagian. Ini bagian yang kecil-kecil. Dan untuk finishing bodinya ini bagus teman-teman, daripada Audi lebih bagus ini. Ini glossy, terus nggak kelihatan kayak apa ya, kayak mainan biasa, nggak kelihatan. Ini lebih ke kelihatan kayak metalik, padahal cuma 30.000. Mau kita pasang. Nah ini gini, ini juga gini. Nah oke, ini body udah jadi, kita teman di sini dulu. Oke teman-teman, jadi kali ini udah aku lepas semua dari rangkanya, termasuk roller, velg ini udah aku pasang ban sekalian. Dan untuk packaging semuanya ini keren, karena untuk yang kecil-kecil itu dikomplokkan, ikut yang kecil-kecil ini sendiri, terus ini yang besar-besar sendiri kayak gitu. Bautnya mengkilap teman-teman di sini, nggak kayak Audi yang hitam aja, ini mengkilap, mirip-mirip baut stainless kalau di motor. Oke langsung aja ini kita pasang.
Ini udah, sekarang kita ke ini untuk on off. Sekarang kita pasang untuk ban depan, sekaligus kita pasang untuk gear apa ini, untuk 4 WD nya ini masuk. Oke. Nah, ini kita pasang lawan arah teman. Kalau ini ada ke sana, ini adabnya berlawanan gini. Kita pasang ban untuk yang kiri. Oke, ini udah lumayan. Sekarang kita pasang ini, kita pasang untuk gear ininya, dan kita kasih pelumas. Oke, keluar. Sekarang kita rakit untuk kuningan di bagian dinamo. Dan kapan-kapan kalau misalkan ada rezeki, semoga kita bisa beli mini 4WD Tamiya yang ori dan kita review teman-teman. Dari dulu, dari aku kecil belum pernah beli Tamiya ori, jadi sampai sekarang masih penasaran. Dan ini kita masukin ke sini teman-teman. Oke, ini udah. Ini tutupnya mirip Super One teman-teman. Oke, lumayan presisi, aman. Oke, ini tinggal klik, udah masuk. Oke, ini udah beres. Oke, aman. Tapi ini anehnya kok ini Super One ya teman-teman, padahal ini katanya Super 2 tadi di boxnya. Nah, ini Super 2 tapi ini Super One. Kemungkinan antara Super 2 sama Super One, kemungkinan untuk tutup atasnya ini sama. Kita pasang untuk akarnya. Ini harus dikasih ring ya teman-teman, jadi biar kuat. Jangan cuma pakai baut ini aja, tapi harus dikasih ring. Oke, cakep. Sekarang kita pasang untuk rollernya teman-teman. Nah, ini kita dapat roller yang ada karetnya. Oke, ini cukup. Sayangnya karetnya nggak begitu mulus ya teman-teman, ya karena ini murah, karena ini Tamiya KW, tapi nggak masalah. Oke, ini roller udah kepasang semua. Ini oke, ini sini. Sekali lagi, kapan-kapan kita coba beli Tamiya ori, terus kita bandingkan sama Tamiya KW yang kayak ini dan Audi kemarin yang pernah kita rakit. Oke, ini cakep kayak gini. Oke teman-teman, jadi ini udah selesai untuk stikernya, dan ada yang enggak aku pasang karena ini kurang tahu. Oh, ini belakang sih. Ini belakang enggak aku pasang. Terus ini tulisan itu ada di sini. Tadi aku coba pasang kurang enak dipandang, sama ini bagian sini karena agak susah, jadi enggak pasang. Untuk stiker lumayan presisi dan oke, rapih. Sekarang kita coba pasang. Oke teman-teman, jadi ini udah jadi untuk fire stingernya dari Daxing, dan menurutku ini cakep sih, cakep banget. Tapi menurutku malah lebih cakep kalau nggak pakai stiker ya teman-teman, karena plastiknya ini untuk bodinya itu mengkilap, keren. Ini bahan ABS, tapi nggak kayak mainan gitu, mirip-mirip Tamiya ori yang, tapi aku lihatnya di YouTube ya. Kalau aku Tamiya ori belum punya, kedepannya kita bakal beli untuk di review. Dan menurutku ini untuk build quality-nya oke, rapih. Tapi ini agak goyang kayak gini. Mungkin karena ini belum pakai baterai, jadi agak goyang. Terus untuk cuma ini rollernya agak apa ya, nggak rata. Untuk ban bagus, desain cakep. Ini juga lumayan solid teman-teman, bisa untuk dimodif juga. Bisa, katanya
Kalau yang ramai sekarang itu style damper ya. Rencana pengen ngerakit style damper juga, tapi Tamiya yang ori teman-teman. Nggak tahu pakai size carbon atau yang super tuh kayak gini. Tapi pelan-pelan kita beli baterai, terus beli charger, beli track gitu. Nah, ini aku belum bisa coba menurutku, dan ini cakep banget teman-teman, nggak kalah sama yang Audi kemarin. Coba aku ambil. Kalau Audi itu stikernya nggak semengkilap ini ya, Daxing, tapi juga cakep. Dan ini Audi kemarin, ini bannya dikasih ban merek Tamiya ori. Harusnya sih bannya kayak gini sih teman-teman, persis ini bannya, tapi nggak tahu kenapa malah dikasih yang ini. Jadi udah nggak masalah. Kalau ini sasinya ngedop, kelihatan ABS banget. Kalau ini kelihatan lebih premium, cakep. Nah, kayak gini, cakep banget. Oke teman-teman, jadi cukup sekian untuk unboxing dan rakit Mini 4 WD dari Daxing. Kalau kalian suka sama video ini, silahkan klik like, comment, share, dan subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah.